Tam sim no na, tab tom tuaj mus ua teb na. Yuav tuaj mus teb, ua cas koj es nqa hnab ntaub no es cas yeej nqa lub hnab koj xwb los? Es tsis nqa lub os? Lub ua hnav hnav li. Ntiag koj nqa daim ko ncig tau koj xwb, ntiag tsis tau peb ub yom. Li os. Lawv tso kev no pem, yog mus teb na, yog pem, ces tsis tau dhau zos thiab, ces yog nyob hauv plawv zos xwb. Thiab nws mus ob theem. Peb no pem yog ntsib hluas nkauj no peb cia tau thaij hluas nkauj mus teb thiab. Tsis paub tas lawv daim teb zoo li cas thiab. Hnub no yuav tau coj nej mus saib thiab na. Pom coob lawm na, tab sis mus no pem mas tsis muaj tsev li na, tsev tag li tsis nov ntsa na. Hais rau nej paub li ntawd thiab, tsev tag li nov ntsa na. Tsev nyob tsis li nov ntsa xwb na. Luag twb mus ntej lawm, nkawd ob tug twb mus ntej thiab, tshuav kuv laj kab lawm xwb na. Khwv dhau na, nce tau puag nram no tuaj, kuv dhia tuaj pem no xwb. Tshuav peb tug ces rov qab ncav na. Khwv dhau li. Khwv dhau nrog nej hais tsis tau lus li lawm. Ib tug me tsis tsaws tsaws maiv thiab tsuas tsis tshua kwv puas tsawg thiab. Laug puas khwv? Nej cov kawg no nce toj kawg thiab, ces peb cov vauv no ces peb tsis ua, nce tsis tshua tau li ntawd lauj. Khwv dhau li. Nyob puag tim no lawm, niam tais yuav ci daim teb puag tim no lawm thiab kuv lub maiv me me tsub tsis tau ze na. Tsub tsam tsaaj muag rau nej thiab ces tsis tsub lauj, tso li no rau nej saib xwb. Ib chim mus rau tim ub mam li thaij dua rau nej saib na. Yuav tsum tau thaij xwb mas. Tab poob siab thiab mas cov hov peb cov maiv pheej yig dhau lawm ces peb tsis tshua xav tsub, tsub los tsub tsis tau ze ne. Ub, tej roob tej hav no mas ntsuab siab li lauj. Ntsuab siab li na. Ntsuab siab daj tshuv li. Tej no na, thaum kuv tuaj mas tiag tej no lawv ua teb os, ua li ua teb na, thiab tam sim no lawv tsis ua lawm, xyoo no lawv tsis ua lawm na, xyoo no lawv tsis ua lawm, lawv ua puag tim no lawm, lawv ua tso sab tim no lawm, tej no lawv tsis ua ces fab fab li no lawm, fab heev na. Thaum kuv nyuam qhuav yuav kuv tus niam tsev tsis ntev no kuv tuaj mas lawv ua tej no na, thiab tam sim no lawv tsis ua lawm, lawv ua tso sab tid. Tej no yog kuv tej huv thiab. Puag nram tej no huv, puag sab tid huv thiab, puag pem tej no huv na, teb ntau kawg tsis paub na. Lawv tej puag ntsa na, lawv tsis tau kuv li na. Teb chaws no mas muaj teb ntau ua, tej hav tauj kiag xwb mas, hav zoov tsis muaj hav zoov thiab mas lawv tswv hav zoov xwb, lawv ces tej tau no ces yuav ua noj xwb mas. Tau ntag lauj. Tuaj rau ntawm vos hav lawm, lawv nyiam cog kab tsib, cog uas tsis nco lub npe os, cog koj tes cog koj thiab, cog dab tsi thiab ne? Tej mus sau seb, sau thiab cog dab tsi thiab. Tsuas li tsis muaj lawm xwb, tsuas li tsuag kab tsib thiab tsuag koj xwb. Lawv kaw tej ntoo no thiab na. Ua xo lawm, muaj ib tug tsho lawm. Mus mas ntshai poob kawg lawm, muaj ib tug tsho. Lawv tuam peb tug ntoo no tim xwb lawm. Pem toj siab no kho siab kawg na. Dab laug kuj kuab, ntsis li kho siab heev na. Ntawm no dab laug yeej kuaj los yog hnub no thiaj kuaj na laug? Laug, es cas thiaj ib tug kuj kuaj ntawd ne? Ua li os, lawv yug xwb los yog? Ua tiag yog, yog lawv yug tiag. Teb chaws no thiab mus tso kuv xav tias kuv tsis hnov ib tug dab laug kuaj li lawm. Mas cas hnov ib tug dab laug kuaj no mas kuv xav ntshe sab no tsis muaj dab laug kuaj no. Tej roob no mas ua liaj ua teb tag li lawm. Lub tsheb mus puag tim ntav toj no lawm. Nej saib lub tsheb no mus na. Qhov tim no tsis tau ua tag lawm, qhov tim ua lub tsheb mus na. Tsis tau ua tag na, tab sis ua tim thiab yog cov Hmoob me dhau tsis pom. Lub me tsuj tau li no xwb. Ub, cas tuaj ua teb tuaj ua teb, tuaj rau nram teb xwb ua cas teb xab los no tsis ua teb ua cas. Ua tuaj rau ntawm lub tsev uas niam lawv pw xwb na, twb tsis tau yog tso teb thiab na, twb mas teb xab kawg a. Ub, tsis ua teb ntxiv tias li cas thiab lauj, niag vauv no cas tuaj tsis tau li lauj. Lam yog lawv vauv xwb, ua tsis tau ib qho rau lawv li lauj, hais rau nej paub lauj. Hnub no peb ua ib hnub seb niam tso teb tshuav li cas, mas yog tseem tshuav no yuav ua li ob hnub thiab ib hnub thiab ob hnub tej ntawd, tas yog li cas tso, ces yog tshuav li cas mam li tse uas niam lawv ua xwb ces ntshe yuav mus tsev thiab na. Ok. Ib lub xyoo ntev ntev los tsis paub thaum twg yus thiaj tas tso sia lauj, yus los laus lawm, twb tsis tshua zoo lawm thiab. Yus lam yus muab yus kuaj rau hauv no es ob hnub uas yus ho tas sim neej no los ho dab dab tuag ntawd ces kuv mus tus xauj thiab, xauj no ho ua tsaug thiab na. Hnub no peb yuav mus tsev lauj, tam sim no tuaj so ib me ntsis no cuag li ib niag laj siab me ntsis lawm, yuav mus tom teb thiab. Ho xav ib tug tseem tab tom mus nqa dej ncaim hauv uas muaj ib qho ntub ntub na, peb tsis tau ib qho dej haus no, ces ua teb khwv khwv tsis tau dej haus thiab. Ua teb mas yuav tsum yog haus dej xwb. Ua tsaug teb lawm. Niam thiab txiv nkawd daim teb yog daim no na. Los mus puag pem no na. Thiab tuaj zog tom teb tsis pom niam thiab. Ntshe yog niam mus nrog lawv paub zog cia li mus nrog lawv ua teb lawm. Ces ntshe peb tuaj tau ces peb yuav tau ua lauj. Peb ua thiab, ua me ntsis xam me ntsis, ua ib hnub seb ho tau li cas seb tas li cas na. tsis pom niam lawm, ces niam mus nrog lawv ua lawm na. Ces peb mam ua peb, peb plaub tug los peb mam ua, ua tau li cas yuav li ntawd na. Tam sim no niam laus Paj tab tom ntsaws teb lawm. Peb twb ncaws pus nyam no tuaj lawm. Ua teb pus nyam no tuaj lawm. Kuv ua teb lawm kuv tsis khoom thaij rau peb. Tam sim no teb ua txog no lawm, tseem ua tseb no pem na. Peb thaij ib lwm cov niam laus Paj ua ib teb seb. Puas yoov ua? Lam ua xwb los? Lam tsis lam los tsis ua los yeej tsis tau noj tes. Lam ua no los ho lam ua mas. Tej kaus hmab ko mas cas lauj luj luj, lam tau tib rab ciam tib caj les tuaj hlais mas ntshe. Hnub no peb tuaj los peb twb tsis tuaj ua teb, cas tsis nqa ib caj les tuaj thiab. Cov Hmoob sab maim no tsis paub ua teb, ua dab tsi tsis nco dab tsi. Cab nyias ciam xwb cab liaj xwb na, tsis nco qaib na tswb na. Cov Hmoob no, ces Hmoob ua teb no, teb ces Hmoob Viaj Nam, Hmoob teem Viam Npias, hiam tuag zauv ntawm no es teb yog es ua liaj ua teb no xwb los ho tseem tsis paub nqa caj liag thiab ne. Ua yog zoo kawg, num no koj ntawd ib teeg na. Cov koj ntawd ib teeg koj tsis cem cov ntuab cov tsis ntoj thiab no thiab mog. Muaj dab tsi cas zoo siab dua na. Puas tshob na? Yus ua tsuas li khwv khwv na thiab tsuas yus pom lawv ntsaws mas tsuas li zoo ntsaws kawg na. Ua yog, nyuam qhuav ntsaws kiag xwb teb pib mus tseb kiag thiab lauj, cas nkaug luaj lauj. Twb tsis sau ib pliag lauj. Yog yuav noj tiag tes yuav tsum ua no thiab tsis ua los yeej tsis tau noj lawm. Cov no teb yog lub hli, puas yog hli tsaus ne? Ua lig na lawm, rau siab cas tsis tau noj, cas poob yus cov nplej uas yus tseb lawm. Hli xya ntag. Hli Hmoob teb hli xya no lawm, yog puas tau noj na. Lam ua thiab, yam li, lam ua thiab, lam ua thiab. Tam sim no vov tsev na, lub tsev no mas kuv xuas tes xwb na. Hnub no peb tuaj teb ces peb twb yog Hmoob ua teb no ces tsis nqa cim thiab, hnov qab thiab ces xuas tes xwb na, tes no na, tes de xwb na, tes no thaum yooj yim no, tes kom yooj yim thiab, tsis yuav cim thiab. Tej xyoob no los phom phom thiab lov xwb, yeej tau thiab na. Ua pem no, niam tej, niam tau hauv, tej tib si ua teb ua sab pem no mus xwb. Ces kom no ntau rau. Yus muaj me nyuam ces yuav tau ua tsev rau me nyuam nyob li mas tshav tshav kub rau me nyuam. Ncaug Hmoob toj siab vov tsev rau me nyuam nyob lawm. Ub, koj rab hlau ko tsuas tib yuav ti ntaus lub maiv kawg xwb as. Tsuas tib xav tsaug lub maiv xwb. Tshav kub kawg ntsawm teb lawm. Tshav kub tiag. Nce khwv dhau li lauj. Khwv hos. Peb tej tshav kub kub khwv khwv thiab peb tej hav tau xwb. Hav tau kheeb dua li, hav tau kheeb dua li uas hav nkeeb ub. Peb ua pus nyam no tuaj lawm. Peb ua pus nyam no tuaj lawm mus rau tom no, ua tom no hluas nkauj xav yuav. Mus rau nram tej no. Ib chim na nej xauj ib chim kuv mus tham hluas nkauj na. Tus tom no yuav tham mas yog tham tau ne. Tso kiag tus no na. Tus no khwv khwv nyiam ncaws teb kiag no xwb, tsam no mus so kiag teb kov kiag maiv xwb lawm. Tso kiag fais thiab ib chim peb mus mloog na. Nws yuav tham fais na, tham no hais tias tham npog thiab tham mes kas thiab tham pem Suav no no ntshe yuav tsis ntev yuav mus pem Suav thiab ho nej pab xauj thiab na. Peb ua ib yam movie mus pem Suav yog li cas na. Tsis tau pom pem Suav tes zoo li cas thiab, yog ua movie mus pem Suav no thiab tes Suav zoo Suav zoo cas thiab na. Nyob zoo. Ua teb os cas ua tag pem no es cas muaj tej niag ntsoj tej niag qhaub no es yuav mus dai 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 no ntshe nyob cas thaum twg thiaj tau noj. Mus tsev lauj, yuav mus ua su noj lauj, yuav mus noj su lauj. Mus lawm nyuam hluas nkauj lawm. Nyuam hluas nkauj mob no. Mas, xauj nws saib, mob twg qhia rau kuv. Mob taub hau los, ib tsam mam yuav tshuaj koj no na. Mob taub hau tiag lawm, mob taub hau tiag lawm, tsis yuav tshuaj no lawm. Ntshe ntshai yus ntshe twb tsis mob taub hau lawm lauj. Cov qab teb muaj ib tug me nyuam lawm. Cov twb hlawv kom cov hlawv tsuag kom tag. Cov nyob ntawm no mas niam, nyob ntawm no poj. Noj luag ib co nqa ib co mus tsev seb. Lawv no ces pob. Tam sim no mas peb txiv hluas tev ntsuag na, tus no mas kuv yog kuv txiv hluas no. Has tas kuv hais tias peb yuav cia li kib kheej kheej no no. Cov no, peb tsis tau paub tev ntsuag na, tsuas lam tev no xwb, kuv zuag thiab na. Teb li koj yog mas. Teb ho ntau. Teb kom ntau, teb cov txog tus ko hab teb. Tus ko cia hauv no xwb. Loj loj tes tshuav tus no xwb as. Cov pem no li. Cov pem no teb cov loj loj no es txhia. Peb Hmoob txoj sia noj ntsuag xwb. Teb cov loj loj es txhia muaj plaws. Yam tej tab laj es yuav noj nqaij noj ci na. Cov loj laj laj hlawv li. Noj ntsuag kib ne, noj ntsuag ci ne no na. Vauv, ib tsom nyem kawg ces ua li. Neb tuaj ces kuv tsis qhia lov ntsuag, tham nkawd tuaj ces tias noj ntsuag xwb. Ces vim tais xav kub ciaj kub tuag los thiaj mus lov ntsuag. Ntshe peb tej ntshe yuav ua rau niam tais khwv khwv li ntag lauj. Noj ntsuag, txoj sia noj ntsuag. Tshuav tsis ntev na, kuv yuav tau coj nej. Mas tus no, tus ntawm no mas yog los mus nqa tiam coj los tshais ntsuag no. Tus nrad mas nqa ntsuag los thiab, ho lub zos puag tid mas lub zos thaj tav na. Lub zos tid mas lub zos thaj tav, txoj kev mas yog mus nram cov hav zoov no mus na. Koj tsum ze ze xwb, koj tab tsum kuv, koj tsum niag ntsuag kuv tev xwb. Ua li ntawd los? Koj tsum ib ze ze ib zaug rau kuv tev tus ntsuag. Tej tus loj loj pem mas. Tej loj loj koj mas, tus loj loj pab tau. Tus no yog. Tsum ib zaug na. Tsis pom ntshiab. Tsuas pom tus ntsuag no kiag kiag xwb. Yog na, peb tev ntsuag. Muab cem los saib. Laug, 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 muab cem los saib. Muab cem los saib. Muab cem los. Peb ib tsum peb tev, peb tev no, peb tev na. Maj mam rau tes na. Pob pob thiab. Peb tev no mas peb muab hlais li no mas peb mam li, peb mam muab hlais. Ua pob pob. Mus tom siab tsom nyem kheev lawm. pob kawg li thiab na. Peb muab hlais no tas mas peb mam tev mas tej yooj yim no na. Tev no mas tej yooj yim no. Tev tau ib qho loj. Poj mas iab tag li thiab. Poj li thiab. Peb tev no tej haib no. Tev kom tag tsob no ua. Tev ib tug, tev ob tug kom xwb na. Tev tus no yom. Tev tus no xwb no na, tus no yog tus koog, yog tus tag na. Yoo tev kawg lawm. Tus nyob ze nyob deb no los ho tuaj tsis tau no tsis ua cas na, thiab tus nyob ze no nyiam noj ntsuag no los ho los nrog peb noj ntsuag na. Nyob ze tso tam sim no, tam no peb nyob tso thaj mub ho yog hiam Tuam Zauv es teem Diam Pias no na, nyob kiag ntawm thaj mub thaj tav no. Ua cas vauv tsis paub tev ntsuag. Tau ces li ko na. Tseem tab tom tso mov no. Nyob twg me, nyob twg, nyob twg, nyob twg me, nyob twg, nyob twg. Tej xiam li lus. Qab los tsis daws ntse los tso ib zaug, tsis daws ntse los tso ib zaug. Tsis kam los yuav kom ntawd lawm. Koj ntshe leej twg ntev tau, txawm yog tus ntev tshaj, tus ntev tshaj kuv ntev tau. Muab tso ntsuag, es koj yuav muab tev tso ntsuag ko. Ntsuag pov ntawm lub uas hauv lauj kaub no na. Tev ntsuag rau hauv lub hauv lauj kaub na. Los nkaus nws txiv mas luag ntxhi thiab. Tev ntsuag, tso ntsuag no ntsuag tsis na. Hais nyab koom tsis na. Na, tsis no peb los noj mov na, los noj mov noj su, noj su tas, so ib pliag tso yuav mus teb xwb na. Peb noj su. Leej twg nyob ze no los ho los nrog peb noj su na. Pas tau tus me nyuam uas mos ab tom no es yog me nyuam hav tauj no. Tus no, me nyuam hav tauj no. Tsis pom ne. Nyob tej ne, nyob no. Nws tab tom yuav mus, sau lawv puas muaj ntsuag rau nws noj, nws tsis teb tes na. Me me no thiab, nej paub noj mov thiab na. Tam sim no yuav tsaus ntuj, peb yuav mus tsev. Peb yuav mus tsev. Nej tseem tab tom ua tsi ne na? Koj me tas tso na. Tshuav cov fais xwb. Tam sim no mus teb los txog tsev na, rau qhov uas khwv khwv thiab kuv tsis thaij los tsev, thiab thaum tav su kuv tsis ua teb, kuv cia li los tsev xwb na. Tam sim no los txog tsev lawm, peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo.